years in formation. Michael Chilufya Sata was delayed to become president. God took him a longer period of time. Mpaka umwine Lesa mutobosola amunasha. Elo asamupelako fye 3 years ukuteka. Nga atutekele for 10 years katwishi limbi ngali salufyanya. So kuli imwe mwe bambi tamwakengile mu state house because you are still too much of yourselves until you break down. Until you become so soft. Until you begin to see that there is only one of us. Until you have the vocabulary of love. Until you begin to condemn violence every time you open your mouth. As long as God sees this one is dangerous. Chawama twachita rig ama elections. Ukuchila bambi bakateke. Quote me. Pantu ubushiku fye mulalanda fye na mwebene, eh, ifwe nga twaisa mu power mukachimona tukamikaka. Who would want you to rule when we know that when you begin to rule we are going to be scampered in all directions? Instead ulalanda ukutila tukamibelela oluse. Ulefwaya okupa iwe nga nakupa first week nkakupuma pali fyonse fimo. Akasumina uli omwana kashi. Niti kopeni ko bambi. Echo abantu bela ku honeymoon nicho mona mu courtship twaikala 7 years. Kanshi leka fye nomba twikale fye babili fye tulelya tule. Hey, yeah.